Ada Bang Abi nih, wah jawarannya nih. Ini ada apa nih rombongan rame-rame bikin berisik aja di kampung orang pagi-pagi? Galak banget. Ntar bang. Ini ada apa nih rombongan rame-rame bikin berisik kampung orang pagi-pagi? Bentar nih tanya dulu nih. Lah tanyain lah tuh. Habibi, ini tempatnya. Ini rumah Habibi. Iya. Benar. Habibi mau duduk di sono. Iya. Habibi mau masuk. Nih sebelum Habibi masuk, minta izin dulu ada tukang delman. Buset yang tadi depan kali. Bang, ya. Orang tua umpamanya keramat kalau ngomong kudu hati-hati. Habibi beserta rombongan datang dengan segala hormat, tolong diterima dengan senang hati. Bang, masalah diterima dengan senang hati masalah gampang. Abang orang Islam. Orang Islam. Abang orang Betawi. Orang Betawi. Bang, namanya orang Islam, orang Betawi adab kudu dijunjung tinggi. Maksud abang bagaimana? Namanya orang bertamu ucap salam wajib, permisi wajib, bikin ujuk-ujuk, bikin berisik kampung orang. Pagi-pagi lu nggak punya otak. Lagi orang datang galak banget sih. Sebelumnya saya minta maaf bang, bila kedatangan saya berserta rombongan kurang berkenan di hati saudara semua. Terus? Sebelum Habibi masuk saya mau ngucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo, masuk. Ayo, Belang, belang, tar dulu. Apaan lagi? Gua belum kelar ngomong, masuk-masuk aja. Bang, dari Banten ke Pekalongan, di Pekalongan banyak pohon rambutannya. Abang datang segini banyak ame rombongan dari mana dan mau ke mana dan apa tujuannya? Kita ngapain lo? Iya. Apaan? Gua tahu iya udah doang. Jadi potong katanya. Potong apaan? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan lantaran pengantin sunat yang di sini, saya nggak bakalan bisa datang kemari. Oh, jadi lantaran nganterin pengantin sunat mau masuk kemari untuk di pelaminan sini? Betul, Bang. Nggak segampang itu, Bang. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Kalau betul rombongan nekat datang kemari kudu beliin dulu segala persyaratannya. Oh, masalah syarat. Lah iya. Masalah syarat jangan dimasalahin, Bang. Habibi udah siapin dari beduk subuh sampai beduk sobek. Oh, udah disiapin. Abang lihat di belakang nah, mana kebo, Mana? mana sapi, Mana? mana kambing, Mana sih? mana Lu nanya, bukan tunjuk lu. jali-jali dari Jakarta. Gerbang pintu dipantunin. Sebut syarat yang abang minta, insya Allah Habibi bakal turutin. Oh, jadi mangkreng mau masuk. Habibinya berkeras. Bang ke pasar beli sawi, sawi diangkut pakai pikulan, kalau belum rombongan nggak kurang betul-betul biar ngaji sama main pukulan. Habibi, syaratnya kudu pinter ngaji sama main pukulan. Habibi bisa nggak? Maju, Habibi. Ayo berani. Silat. Kawan, oh berani. Lawan. Ayo. Jangan maju lawan, jangan maju lawan. Oh, Ya, belum urusan, masuk, jangan urusan. dulu. Ah, Coba bisa silat nggak, silat. Bibi? Coba. Bisa silat nggak? Ah, yang kemarin Bapak ajarin. Ayo. Kalau nggak bisa silat mundur Ya. lagi, nggak percuma dibayar, dia mau ngapain datang mari. Bisa. Sepukul dua pukul mah bisa dia. Kalau masalah main pukul jadi masalahin, Habibi juara satu main pukul. Wah, hebat pukul silat. Pukul keneng. Eh, buset. Beneran Habibi. Ntar disunat lagi jadi habis. Heeh, mau ngapain ayo? Bagaimana? Jali-jali dari Jakarta palang pintu dipantunin, sebut syarat yang abang bilang nih, insya Allah Bang Habibi bakal turutin. Mana gua coba melihat? Jadi gimana syaratnya? Ya itu gua tunjuk tuh, lu pinter ngaji, main pukulan, kalau nggak bisa malu pulang, mau ngapain? Jangan duduk di pelaminan di mari. Mendingan pulang ya, daripada berantem, pulang. Bintang sawan awan dihitungin 1001, berapa banyak kampung sini punya jagoan, biar Habibie yang bakal ngadepin satu persatu. Bang ke pasar, hah? Sombong banget ya, Bang. Lah, bang mau kasih tunjuk? Kagak, gua ya lagi liatin aja. Iya, Bang, nasi sebakul disaji kagak ada sepiring, kalau terus mau masuk hadapin dulu gua punya pengiring. Mana? Lah ini, Mana? Ini, Ente mau ngapain? Ya. Saya Iya. gua pimpinan. Lu pimpinan suruh main. Lah, jadi saya. Lu Oh, jadi ya, kalah tua kan sih. berantem gua. Kalah tua. Bang, jalan pagi ke kampung Rawa beli garam udah pasti rasanya asin. Kalau lo pengen tahu yang namanya jawara nih, gua tunjuk sedikit permen kongrisin. Oke, jangan banyak. Gua nggak kuat bayar ntar. Bang, bintang sawan awan dihitungin 1001, berapa banyak sini kampung punya jagoan, biar Bang Habib yang bakal ngadepin satu persatu. Jagoannya mana, Habibie? Jagoannya mana? Yang mana? Nah, yang badannya gede ke Adera yang panggil. Bang, bantuin. Model buntak begitu. Eh, kalau lawan lo. Nih, kalau lo bisa ngajatuhin dua palang pintu, besok lo hari Minggu ikut gue lagi. Bayar listrik. Lah, jadi syaratnya kalau emang jadi jawara di sana udah jelek apa buntak begitu? Memang badannya gede-gede banget. Ya, di ini ada buat pantun enggak nih? Pantunnya. Eh bang, jalan badut jalan berpasir beli ketan di Keramat Jati. Iya. Biar badan gua gendut banyak nasir gini-gini mantan tikus banyak. Buset. Weh, weh, lu mantan apaan? Mantan apaan lu? Apa kayak supir kayak apa? Kayak? Hah? Tahu eh. Hah? Ah, ini aja lah abang dari tadi. Ya kan abang tua. Silakan. Silakan, dia bisa pegangin mic-nya. Silakan. Nah, siapa jadi siapa dulu nih yang mau berkelahi nih? Ayo, Bang. Oh, ente duluan. Memang. Lah iya, boleh silakan. Hah? Langsung berkelahi. Lah iya. Gua bakal aja langsung. Sekarang begini kita adu. Ayo. Iya. Hei, lu dibayar berapa sama Bibi? Hah? Dibayar berapa lu? Ah, gede. Hah? Gede. Lu belain dia yang bisa masuk. Lu nggak bakalan bisa masuk. Emang apa? Bang, paling enak sih ikan tenggiri, Bang. Makannya kudu dipanggangin, Bang. Iya. Katanya sendiri, Bang. Oh, Bawa cang. bawa. Bawa lu. Iya, bawa. Wallahi kemari, Bang. Mau ngapain? Gua mau minjem duit. Eh, buset. Kalah minjem duit. Sampai minjem duit. Eh bang, jalan-jalan ke kampung Rawa, pulangnya beli cabai rawit. Yang punya itu jawara, nggak tahu nih mau minjem duit. Hei, hei, hei. Eh, Bang. Teng-teng gulali sukula beko. Botol arak seperti. Eh, lo tenteng aku jago. Maju sedikit gua bikin. Oh, galak abang. Jangan lihat dari kumis umur 17 nih. Tik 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 bunyi hujan deras gede. Airnya Weh, gimana sih? Lo pantun apa nyanyi? Eka, Bolehnya mantun PA. Lo nyanyi. Iya. Eh bang, joglo buka sembarang joglo, rumah joglo banyak tiangnya. Ani jago buka sembarang jago, ani jago nggak ditandingin. Waduh. Sombong kali ini. Ya, Apaan tuh? 20.000. Ah, dagang biru. Eh, baju Bentar. lo. Nggak tahu nih, ntar kali ada. Habisin. Eh, jangan. Ini bagaimana? Enggak kasihan dia. Jangan. Gimana? Anak doraka. Hah? Dan aku bapaknya. Lah bapaknya. Jangan nih. Orang taruh ulang tahun juga. Sini, sini. Sono, mau ngapain lo kemari? Kalau bisa jatuh puyeng begitu. Lah jadi bagaimana? Alah, kita nggak bisa masuk gimana? Yang ngarak lagi sono. Iya, gua juga iya sih, kagak denger gua. Iya. Ah, kenalan bapak. Jangan durhaka. Habisin. Habisin. Oh masih kuat. Eh bang. Aduh lu kek. Ganti, ganti, ganti. Eh bang, abang tonton abang bang. Kenapa bang? Kenapa bang? Kalau abang jalannya macet banyak orang berlalu lalang. Palang pintu abang udah pijat masuk belang sebelah tenda. Lu sombong bang. Bang, tanah abang emang jalannya macet bang. Untuk orang berjualan kain. Ah. Muka saya emang pucat abang mau tahu. Kenapa? Wah, Iya. Salah bang, sisir. Golok. Ini yang nomor 3 salah ngasih. Ya Bang Allah. tidur di sono. Lah itu kenapa jadi begituan isinya? Tapi saya bantu lagi bang. Oh ada. Ade. Tadi saya maaf. Ini rada beneran kali ini. Pertama. Oh, banyak ini tua-tua ya. Lagi. Lo menang nggak lawan dia? Lo ikutin gue. Iya. Ikutin apa ini? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Allahumma. barik lana. Bang, mau kamu barik lana itu udah makan. Emang lo belum makan? Ya biar menang lo makan dulu. Lanjut. Musik. Baru. Ya elah. Asam urat jagoan gue. Banyakan makan kangkung bang. Bawa jawara yang bener makanya. Biarin. Pang bapak lo, gitu bapak lo kurang ajar amat. Bisain. Bapak lu sekarang udah menang. Emang anak durhaka bang. Eh, masuk, udah menang. Entar dulu. Masih ada uang ngapain masuk-masuk? Masih ada. Bang, masih ada tuh. Kamu lawan dia. Eh, Iya, apa lu teriak-teriakan? lo nggak kenal siapa gue? Gua nggak tahu. Lo nggak tahu siapa gue? Gua nggak tahu. Lo mau ngalangin Habibie duduk di persalinan? Sini gua kasih tahu. Bukan persalinan. Mau ngelahirin masih kecil begini. Pelaminan. Dari dulu. Eh, lo nggak kenal siapa gue? Gua nggak tahu. Lo nggak tahu siapa gue? Gua nggak tahu. Gua kenalin nama gue Abi, tampangnya manis matinya. Hah? Musuh nggak pernah Abi cari, datang depan mata. Eh, pantangan ya tapi lari. Kenalan dia. Lo kenalan, boleh kenalin Ya lagi. bang, siang nyimlek, malamnya bandeng, orang make bandok, makanannya lupis. Eh dulu jelek, sekarang nih ganteng kalian udah bener tipis. Waduh. Lihatnya dari gunung. Hei, Ya, tang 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 ting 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 tung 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 bang. Heeh. Pala lo kayak kentang, badan lo kayak cacing ulat, muka lo kayak lutung. Gua pagi-pagi teriak. Bang nonton lenong di Sawangan pulangnya mampir beli panci. Eh lo kalau ngomong jangan sembarangan tau gua kawin lu banci. Abang tau cirincing? Nggak tahu. Cirincing pagar tembok, tembok ditaruh pajang-pajang. Iya. Eh lantaran lo kencing nggak cebok laler hijau balik kondangan. Bang emang si Rijing pakai tembok Pak RW banyak yang nyariin. Emang ini duit kecil gak cebok lantaran bapaknya yang ngajarin. Kok gua ngajarin gitu? Bohong lo bang, bohong. Gitu. Kan gue ngaji tau. Jadi bagaimana? Lah aku mau mantun jadi, berkelahi jadi, mau bagaimana kok jadi? Dari mana datangnya cinta? Iya. Dari mata turun ke hati. Hari ini nggak usah banyak cerita. Yuk kita buktiin siapa yang bakal mati. Bes! Kalau jadi bokame. Lagian semalam begini lo begini gue ngikut. Siap, bukan bokame. Turun. Malu, dibayar gitu. Dibayar emang sumbangan. Mana nih emaknya? Siapa? Emaknya Bibi. Cantik emaknya. Lah cantik lah. Petik-petik si buah pala, Iya. iris-iris dalam kurungan. Ah. Ibunya Pak Habibie mah cantiknya nggak seberapa. Terus? Cuman bawelnya nggak ketemuan. Lo jangan ngomong gitu ada bapaknya mari. Bapaknya. Masih belum matang namanya nyaran. Iya. Kalau dimakan perut rasa sakit. Iya. Bapaknya Habibie kayak bintang artis sinetron. Ah. Sama Aliando beda-beda dikit. Wah, ntar tambahin gua. Baru dibilang Aliando begini. Oh, cari Gatal. cari duit receh le. Garuk, garuk. Enggak. Lo berantem ngobrol melulu. Itu bukan masalah berantemnya, It. Lah iya, kenapa? Sekarang gua tanya lu dibayar berapa? Bayar gua gede nih mari. Dibayar berapa? Bayaran gua gede. Sekali lagi gua tanya dibayar berapa? Bayar gua gede. Pala gua meledak bego. Gua timbang bayaran kocak tabuk arus sakit. Eh, gua bukan masalah jatuhnya, It. Nah, kenapa emang? Kalau gua mati bagaimana anak sama istri gue? Lo punya anak punya bini? Punya. Anak lu gua sekolahin. Lah bini gue. Gua kawinin. Enak kali lu. Enaknya gimana? Anak lu gua sekolahin, nggak kelantar. Bini gue. Gua kawinin daripada jadi janda. Gue nya. Mati. Nanya lagi bego banget lu. Nah, ayo, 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 jangan, jangan, jangan. Yang bini saya lagi sakit. Sekarang gue tanya, ada pesan terakhir gak? Ya ada lah. Pagi-pagi sarapan daun kelor ikan peri di atas nampan. Gua mau pelor kagak mempan me bolok gua. Sama janji belum pan? Eh, Malu-maluin aja lo. Ini banyak tuh janda. Oh, ada. Umur 60. Eh buset nenek. bagaimana bang? Cukup bang, baik akhirnya cuma bisa bilang bang, mangga bukan sembarang mangga, ambil satu tolong petikin. Eh bangga bukan beribu bangga bang, emang yang lagi begini yang tunggu-tungguin. Jadi Habibie bersaudara rombongan lebih bisa masuk bang. Silakan, Bang. Sebelum Habibie masuk sama lagi pesan bang. Ada apaan? Abang tuh buaya. Tahu. Buaya mencari makan melata di waktu pagi. Budaya harus kita lestarikan. Kalau bukan kita siapa lagi? Betul, betul, bang. Itu pesan pertama bang. Ada lagi. Abang turut salam. Daun salam si bumbu dapur pakai topi dalamnya mantel. Kirim salam sama orang dapur. Bikin kopi rada kental. Habibie sama masuk. Silakan, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Azka salati wa salami bi Rasulillah. Azka salati wa salami bi Rasulillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Azka salati wa salami bi Rasulillah. Azka salati wa salami bi Rasulillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Azka salati wa salami bi Rasulillah. Azka salati wa salami bi Rasulillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Mohon kepada para undangan untuk masuki ruangan yang telah disediakan. Sekali lagi kepada para undangan, mohon masuki ruangan yang telah disediakan. Rasulillah. Ahlan wa sahlan wa marhaban, kami ucapkan selamat datang kepada para undangan. Kami mohon untuk memasuki ruangan yang telah disediakan. Terima kasih sudah menonton video Zidan AM Betawi.